na nenda chaji abiotige. Okay, sawa. Mwaka uyu ndukoretwo wi mwaka Njitagwo Ngina wa Ndirwa na ndi na birthday umuthi. muthe wa Christmas. Njitagwo Mura wa Njiku na ngoragwo ndi metha ya mohoro ya Kameme FM na njira ya mwanya ngoya mweke uyu kwendithiria maitu witu ekura itura-ini ria Karabai mugumo-ini Kahubu Ward, mutumia wakwa na ciana citu Melvin na Calvin na my mother na father in law Mr and Mrs Peter Kibaki mekura itura ria Thunguri Uthaya. Mugie na Christmas njega na mwaka mweru uyurereirwo na irathimo ciake mwene nyaga. Njitagwo Waithira wa Kihara na ndi mwandiki wa mohoro guku ceceni-ini ya Kameme TV. Njoe kanya gaka ngitume ngeithi ciakwa kuri mami witu Reverend Alice Kihara na baba witu David Kihara, undu mwe na ciana citu Rosemary Jerry na Samuel Ndungu, hamwe na arata akwa othe na inyuothe mugikoragwo mutunyitiriire guku ceceni-ini ya Kameme TV. Njitagwo Wambui wa Maguta, muhaririria wa mohoro ma Kameme TV, na mwaka uyu ndukoretwo wi muhuthu ni undu wa COVID-19 na turehoka ati mwaka mweru wa 2021 ni ukorwo wina umithio, na ndirenda kuwishira my dad na my mom Mr and Mrs Maguta me mwena wa Murang'a na aria othe tuciaranirwo nao Merry Christmas na Happy New Year, na mwiroreri wothe wa Kameme TV Merry Christmas na Ngai amurathime inyuothe. Njitagwo Ngina wa Wandirwa, mwandiki wa mohoro wa Kameme TV. Ndirenda kuoya ihinda riri kwendithiria family itu thiguku njega ya Christmas. Family itu ni nene muno, koguo ngugweta tu mbari ya Mahiuha kuria mwihoti wa ya Murungaru kaunti ya Nyandarua, othe maigue ni mendithirio thiguku njega ya Christmas na mwaka mweru wina umithio. Njitagwo Kimani wa Ngunjiri na ndi mwandiki wa mohoro na ceceni ya Kameme TV. Ngoya mweke uyu kwendithiria family ya Ngunjiri na family ya Kamau mahinda mega mambura-ini ma Christmas na kuruga mwaka. Na kuma guku gwa ceceni ya Kameme TV. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.